Assalamualaikum sanak ajo min kasadonyo. Semoga sanak nan manonton video ko dalam kaadaan sehat. Kali ko ajo min maajak sanak raut ka Pasa Sicincin. Kalau ado penonton ajo min warga Sicincin, jan lupo ketik di kolom komentar. Ajo min ingekkan baliak, ka sanak nan alun subscribe, silahkan di-subscribe channel YouTube CCTV.PARIAMAG. Follow lo akun TikTok dan akun Instagram CCTV.Pariaman sanak. Tarimo kasih banyak sanak sabalunnyo. Oke lah sanak, selamat menikmati perjalanan ini sanak. Mohon maaf sanak, di video kurang barasiah dan ado goyangnyo. Kebetulan pas ajo min marekam ko cuaca kurang ancak sanak, dan lah mulai rinai pulo. Terima kasih sanak atas pengertiannyo. Yok sanak, kita gas. Kito melewati penurunan Puncak Kiambang sanak. pasasi cincinnyo sanak. Hari Senin pasanyo sanak. Terminal Sicincin. Sekian dulu video kali ko sanak. Tunggu video Ajo Min berikutnyo sanak.